Nyan neukalon. Dana otsus triliunan mengalir ke Aceh. Tapi pakon uroe nyoe masyarakat Aceh mantong miskin? Nyan peue sabab? Karena uroe nyoe pemerintah-pemerintah di Aceh atau petinggi-petinggi KPA nyang na di Aceh hana gét jikelola dana otsus, hana mengalirkan ke Aceh, ke rakyat Aceh hana. Hana kalon neubaca. Bèk watèe tapeugah sambong. Hana kalon. Dumna per tahun mengalir dana otsus di Aceh triliunan. Pakon rakyat Aceh miskin uroe nyoe? Uroe nyoe hana salah lé Jakarta, peugah. Ka lheueh ijok hak untuk Aceh, otonomi khusus. Ijok otonomi khusus di Aceh untuk bangun Aceh. Yang pertama, kombatan-kombatan nyang na di Aceh. Yang kedua, rakyat Aceh korban konflik, aneuk yatim, ureueng inong janda, nyan untuk yue bangunkan di Aceh. Kon soal pembangunan mantong. Uroe nyoe takalon péng dana otsus nyan jicok jak cah glé. Ha, bangka habéh cah glé, meukeunong teubanjir lagèe baroesa. Jiba kayèe habéh musibah ureueng. Nyang keu nyan nyang jeuet pemerintah Aceh. Nyoe untuk dipeuseunangkan masyarakat hana. Dipeugöt lowongan kerja di Aceh hana. Padahai péng dana otsus triliunan. Nyang meuteumé péng dana otsus tok Aceh deungon Papua. Daerah laén hana péng dana otsus. Dikarenakan Aceh ngon Papua na konflik. Jibilah hak oleh Indonesia, oleh pemerintah Indonesia. Hak otonomi khusus. Ha, ka lheueh ijok hak keu Aceh, otonomi khusus. Troh apa-apa Aceh nyoe, pemerintah-pemerintah Aceh, petinggi-petinggi dari KPA uroe nyoe, nyang teungoh berkuasa inoe. Cok, pabéh péng nyan. Hana meuho jimé. Hana jiciptakan lowongan kerja. Hana jibantu kombatan-kombatan. Hana jibantu aneuk yatim, hana jibantu inong janda. Malahan seumaken thon seumaken teumiskin, seumaken meuburuk di Aceh. Bèk peugah Aceh nyoe kaya, hana. Nanggroe kaya tok, tapi masyarakat mantong gasien. Uroe nyoe até tapeugah han patéh nyan baca. Kalon. Dumna keucewa geutanyoe ka. Sabe-sabe ngon peungeut. Alèh dipeungeut beugob, dipeungeut lé awak droe lom. Beudé-beudé ka jikoh. Ngon peue dan lawan lom. Geutanyoe ka lagèe nyoe. Carông awaknyan. Na kalon, kiban carông awaknyan. Untuk jipanco geutanyoe, generasi geutanyoe.